Can I sit in this chair? Yes. ハレクリシナ聞こえます。おはようございます。おはようございます。ちょっと遅れてますね。そう。30分遅れた。大丈夫。Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Gopi Jana Vallabha Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Rama Hare Rama, Krishna Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Sudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Om Namo Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya. Narayana Om Namaskritya. Narottamam Namaskar Narottamam. Saraswatim Vyasam Devim Saraswatim Vyasa. Pujayam Pujaya. Jaya. Nadirayat. We're reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 34, and today we'll start at text number 16. 今日はシュラカルタム第10巻34章16節からですね。And I know someone had told me the culmination verse, but which was what number? Oh, okay. I'll just go till It's 16 to 22, sorry. 22 is no purport. So 16 to 22. That's what Sudama wrote. But it doesn't have a purport, so I don't know why he picked that. Sudama? 16から22までいくかもしれません。If it's based on purports, 22 has no purport. But we could finish the chapter because it's one pastime and it's very short. Okay. If but I'd have to have permission to do that. Please do it. Oh, thanks. Okay. じゃあ今日は章終わるかもしれませんね。Okay, we're on text number 10, 34:16. 第10巻34章16節です。I'm going to read the Sanskrit and then the translation all the way till we get to the Chankachuta pastime. じゃあ、サンスクリット語からまでずっと次のパスタタイムに行くまでね、読みますね。As we're still finishing the Vidyadhara pastime. で、今のところはビディアドラの娯楽の活動のところを読んでいるので、次の娯楽の活動のところに行くまで読みます。The Vidyadhara is now offering prayers to Krishna before he goes back to his day job. で、ビディアドラはその自分の元の位置に戻るまでね、クリシュナに祈りの言葉を捧げてます。そこのところを読みます。
Prapanosmi Mahayogin Mahapurusha Satpate Anujanihi Mamdeva Sarva Lokeshwareshwara. Translation, O Master of Mystic Power, O Great Personality, O Lord of the Devotees, I surrender to you. Please command me as you will, O Supreme God, Lord of all lords of the universe. 翻訳です。16節。お神秘力の主人よ。お偉大なるお方よ。お献身者たちの主よ。私はあなた様に身を委ねます。お思考の神よ。宇宙のすべての主の中の主よ。どうぞあなた様のご意志に従って命令なさってください。はい。17. Brahmadandad vimuktoham sadyaste chuta darshanad yanama grahanam yanama grannan akilan shrotrin atmanamevacha sadya punati kim bhuyas tasya sprishta padahite. O infallible one, I was immediately freed from the Brahmana's punishment simply by seeing you. Anyone who chants your name purifies all who hear his chanting, as well as himself. How much more beneficial, then, is the touch of your lotus feet? 17節。お過つことのないお方よ。あなた様を拝見するだけで、私はすぐにブラフマナたちの罰から解放されました。あなた様の皆を唱える人は誰でも、自分だけでなく、聞く人すべてを浄化します。では、あなた様の蓮華の御足に触れていただいた私は、どれほど多くの恩恵があるのでしょう。はい。18. Ityanu yapyadar sharham Ityanu yapya dasharham Parikramya vivandyacha Sudarshano divyam vyata Krishnan nandash chamochitaha. Thus receiving the permission of Lord Krishna, the demigod Sudarshana circumambulated him, bowed down to offer him homage, and then returned to his heavenly planet. Nanda Maharaj was thus delivered from peril. 18節。このように、主クリシュナの許しを得て、半身スダルシャナは、主の周りを歩き回り、お辞儀をして尊敬の礼を捧げ、それから自分の天界の惑星に戻った。かくして、ナンダ・マハラージャは危険から救われた。はい。19. Ishamya Krishnasya Tadatmavaibhavam Rajau Kaso Vismita Chetasastata Samapya Tasmin Niyamam Punarvrajam Dripaya Yustad Katayanta Adrata. The inhabitants of Vraja were astonished to see the mighty power of Sri Krishna. Dear King, they then completed their worship of Lord Shiva and returned to Vraja, along the way respectfully describing Krishna's powerful acts. 19節。ブラジャの住民たちは、シュリー・クリシュナの強い力を見て驚いた。愛する王様、それから彼らは、シヴァの礼拝をし終えてから、道すがら、クリシュナの強力な活動を各人が敬意を持って話しながらブラジャに戻った。はい。Kadachit Attagovindo Rama Chadbhuta Vikrama Vijaraturvani Ratrayam Madhya Gauraja Yoshitam. Once
Lord Govinda and Lord Rama, the performers of wonderful feats, were playing in the forest at night with the young girls of Vraja. 20節。ある時、主ゴーヴィンダと主ラーマは素晴らしい技をお見せになって、夜、ブラジャの若い乙女たちと森の中で遊んでおられた。はい。Purport. This verse introduces a new pastime. According to the Acharyas, the occasion mentioned here is the Holika Purnima, a day also known as Gora Purnima. 解説。この説は新しい遊戯を紹介しています。アーチャリアたちによると、ここで言われている出来事は、ホーリカプールニマー、つまりガーラプールニマーとして知られている日のことです。はい。21. Upagiyamano lalitam stri janera bhadaso hridai swalam pritanu liptangau srugvinau virajom barau. Krishna and Balaram wore flower garlands and spotless garments, and their limbs were beautifully decorated and anointed. The women sang their glories in a charming way, bound to them by their affection. 21節。クリシュナとバララーマは、花のガーランドをつけて、汚れのない衣服を着て、汚れのない衣服を着て、手足は美しく飾られ、白檀の練り粉が塗ってありました。女たちはお二人への愛情に縛られ、魅力的にお二人の栄光を歌いました。はい。22. Nisha mukham manavyantau uditau dupatarakam malika ganda matali jushtam kumuda vayuna. The two lords praised the nightfall, signaled by the rising of the moon and the appearance of stars and lotus-scented breeze, and bees intoxicated by the fragrance of jasmine flowers. 22節。お二人の主は月が昇り、星々が姿を現し、蓮の花が香るそよ風とジャスミンの花の方向に酔いしれているミツバチたちの姿の黄昏時を褒められました。はい。23. Jagatu sarvabhutanam mana shravana mangalam tau kalpayan tau yugapat swara mandala murchitam. Krishna and Balaram sang, producing the entire range of musical sounds simultaneously. Their singing brought happiness to the ears and minds of all living beings. 23節。クリシュナとバララーマは音楽的音のすべての領域を同時に奏でながら歌われました。彼らの歌声はすべての生命体の耳と心に幸せをもたらしました。はい。24. Gopyas tadgitam akarnya murchita navidam nrapa sramsad dukulam atmanam srastakesha srajam tata. The gopis became stunned when they heard that song. Forgetting themselves, O king, they did not notice that their fine garments were becoming loose and their hair and garlands disheveled. 24節。ゴピーたちはその歌を聞いて呆然となった。おう王様、彼女たちは我を忘れ、着ているきれいな服が緩くなり、
髪と鼻輪が乱れたことに気がつかなかった。はい。Text 25. Evam vikridato swaram gayato sampramatatvat shankachuda iti kyato dhanadanu charovyagat. While Lord Krishna and Lord Balaram thus played according to their own sweet will and sang to the point of apparent intoxication, a servant of Kuvera named Shankachuda came upon the scene. 25節。主クリシュナと主バララーマがこのようにご自分たちの甘いご意志に従って遊び、明らかに陶酔の時点まで歌っておられる間、シャンカチューダという名前のクベーラの召使いがそこにやってきた。はい。26. Tayor Nikri Shato Rajans Tanatam Pramadajanam Kroshantam Kalayam Asa Dishyud Dicham Ashankata. O king, even as the two lords looked on, Shankachuda brazenly began driving the women off toward the north. The women who had accepted Krishna and Balaram as their lords began to cry out to them. 26節。王様、お二人の主が見ておられる時でさえ、厚かましくも、シャンカチューダは女たちを北の方角に追い払い始めた。クリシュナとバララーマを自分たちの主として受け入れた女たちは、お二人に向かって叫び始めた。はい。Shankachuda shook a large stick at the beautiful young girls, thus frightening them and driving them toward the north. He did not actually touch them, as is corroborated in the following verses. 解説。シュリーダ・ヴィシュバナータ・チャクラバルティによると、悪魔、シャンカチューダは、美しい若い女性たちに大きな棒を振りかざし、こうして彼女たちを怖がらせ、北の方角へと駆り立てたのでした。次の節で確証されるように、彼は実際には彼女たちに触れていませんでした。はい。Text 27. Proshantam Krishna Rameti Vilokya Swa Parigraham Yataga Dasuna Krasta Ratyarav Davatam. Hearing their devotees crying out, Krishna, Rama, and seeing that they were just like cows being stolen by a thief, Krishna and Balaram began to run after the demon. 27節。クリシュナ、ラーマと献身者たちが叫ぶのを聞き、彼女たちが泥棒に盗まれた目牛たちのようだと見て、クリシュナとバララーマは悪魔の後を追いかけ始められた。はい。Text 28. Ma Vaishtetya Vayaravau Shalahastal Tarasvinau Asedatus Tam Tarasa Twaritam Guyakadamam. The lords called out in reply, "Do not fear." Then they picked up logs of the shal tree and quickly pursued that lowest of Guyakas, who swiftly ran away. 28節。主たちは恐れるなと大声で叫んで答えられた。それからシャーラの木の丸太を拾い上げ、素早く逃げたあのグヒャカの最低のものを急いで追いかけられた。はい。29. Saviksha tavanu pratau kalamrityu ivo dvajan
Vistritya Stri Janambuta Pradravaj Jivi Techaya. When Shankachuta saw the two of them coming toward him, like the personified forces of time and death, he was filled with anxiety. Confused, he abandoned the women and fled for his life. 29節。シャンカチューダは、お二人が時間と死の力の化身のように自分の方に近づいてくるのを見たとき、不安でいっぱいになった。どうしてよいかわからず、彼は女たちを見捨てて、命からがら逃げた。はい。30. Tam anvadavad govindo yatra yatra sadavati jihi shush touch trio jihi shush touch chiro ratam jihi shush touch chiro ratnam tastau rakshan strio bala. Lord Govinda chased the demon wherever he ran, eager to take his crest jewel. Meanwhile, Lord Balaram stayed with the women to protect them. 30節。悪魔がどこへ走り逃げようと、悪魔の頭の上の宝石を取りたいと思い、主クリシュナは追いかけられた。その間、主バララーマは女たちを守るために一緒におられた。はい。Purport: Srila Vishwanath Chakravarti explains that the women were fatigued from being driven away, and thus Lord Balaram protected them and consoled them as they rested. Meanwhile, Lord Krishna went after the demon. 30節。シリラ・ヴィシュワナータ・チャクラバルティは、女性たちは追いかけられて疲れていたので、こうして主バララーマが彼女たちを守り、休んでいる彼女たちを励まされたと説明しています。その間、主クリシュナは悪魔を追いかけられました。はい。Purport: Srila Vishwanath Chakravarti explains that the women were fatigued from being driven away, and thus Lord Balaram protected them and consoled them as they rested. Meanwhile, Lord Krishna went after the demon. なんか私間違っちゃって解説まで読んじゃった。Third one. Avidura ivadhyetya shirastasya duratmana jahara mushtinayvanga sahachura manim vibhu. The mighty Lord overtook Shankachuta from a great distance, as if from nearby, my dear king, and then with his fist the Lord removed the wicked demon's head together with his crest jewel. 31節。我が愛する王よ、強大な主は遠く離れた場所からあたかも近くの場所にいるかのようにシャンカチューダを追い越し、トサカの宝石とともに邪悪な悪魔の頭を拳で取ってしまわれた。はい。Text number 32. Shankachudam nihatyaivam manim adaya pasvaram adrajaya dadat pritya pashantinam chayoshitam. Having thus killed the demon Shankachuda and taken away his shining jewel, Lord Krishna gave it to his elder brother with great satisfaction as the gopis watched. 32節。このように悪魔シャンカチューダを殺し、その光り輝く宝石を奪い、ゴーピーたちが見守っている間、大いに満足して、それを兄上にお与えになった。はい。Purport: Various gopis perhaps thought that Govinda would give one of them the valuable jewel. To prevent rivalry,
Among them, Sri Krishna happily gave the jewel to his older brother Balaram. 解説です。ゴーヴィンダは高価な宝石を自分たちの中の一人にお与えになったはずだと多分それぞれのゴピーたちは思ったことでしょう。彼女たちの対抗意識を避けるためにシュリー・クリシュナはその宝石を喜んで兄上であるバララーマにお与えになりました。はい。Thus end the purport of the humble servants of His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada to the 10th canto, 34th chapter of the Srimad Bhagavatam, entitled Nanda Maharaj Saved and Shankarchuta Slain. これで孫子 A.C. バクティヴェーダンタスワミプラブパーダのつつましい使い人によるシュリーマット・バガバタム第10編第34章ナンダ・マハラージャは救済され参加中だ殺されるの要旨解説を終了します。Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurandhara Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Tadaki Swapadantikam Vandeham Sri Guru Sri Yuta Parakamalam Sri Gurun Vaishnavam Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sadvatutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Pada Sahagana Lalita Shiva Shakhavitam Scha He Krishna Karuna Sindhu Dinabando Chajapate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tata Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpatarubhascha Kripa Sindhudevacha Patitanam Pavanigo Vishnavibhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Go Premanande Hare Hare Bol. So we finished the pastime of the Vidyadhara Sudarshana. ビジャードラ・スダルシャナの娯楽の活動のお話を今日終わりましたね。And as in most of the pastimes that Krishna has, there's a time in which the devotees involved in the pastimes offer their prayers to Krishna. クリシュナの娯楽の活動の中では、そのディボーティーたちがクリシュナに、お祈りの言葉を捧げるという場面がたくさんあります。And today's pastime is no exception. At the end, before Sudarshana goes back to his heavenly planet, he offers prayers to Krishna. で今日の娯楽の活動のお話の中でもそれは例外ではなく、ビッジャルなんだっけビッジャダーがその自分のお家に帰っていく前にクリシュナに、お祈りを捧げています。And it reminds me of a couple of talks I've heard from His Grace Radhika Raman Prabhu, the devotee who grew up in a devotional family, was homeschooled, learned to read from the Bhagavatam, and became an academic, noted academic person. ラディカラ・マンプロブというディボーティーから聞いたお話なんですけれども、彼はその彼のお家がね、もうすでにその献身奉仕のやっているお家であって、小さい頃からそのお家のお父さんとお母さんからね、そういうお話を聞きながら、そういう環境で育ったディボーティーで、最終的には彼はその非常に学術的ないろんなことを教える立場になるようなディボティです。Wow, he learned to read by
reading the Bhagavatam. バガバタムを読んでいろんなことを勉強したんですね。And it's always interesting to hear his insights because he grew up in devotional service. そういう環境でね、その献身奉仕の中での環境で育った人ですから、その人のどういうことを考えているかということを聞くのはとてもね、素晴らしいこと And he です。 said that as a child, when he would hear the Bhagavatam, he found all the pastimes of Krishna very interesting. で子供の時は、クリシュナのそのさまざまな娯楽の活動を聞くのがとても面白かった。But then when the prayers would start, he'd think, oh no, not again, more prayers. その活動を話を聞くのは楽しかったけれども、そのお祈りの言葉になると、ああ、またこの祈りの言葉が出てくると思ってね、あまりその楽しいと思わなかった。I thought I was the only one. But as he grew up and had more context of the Bhagavatam and its meaning, he very much appreciated the prayers more and more. しかし、成長するに従って、そのバガバタムの中のいろいろなその関連性のあるお話を聞くことによって、そういうことに関心が高まっていきました。Because it reveals the individual relationship that each devotee has with Krishna. でそれはそれぞれの献身者がクリシュナとの関係を持っている、その関係のことが分かるからです。And that's the most important part of the Bhagavatam is the loving relationship Krishna has with his devotees. それこそがバガバタムの中でも最も大切なところであり、クリシュナがそれぞれのディボーティーと持っているその関係について、その愛の関係についてね、学ぶところです。And as we grow in our personal relationship with Krishna and we have the impetus to offer personal prayers to him, we like to hear more and more of the personal prayers of other devotees. で自分とそのクリシュナとの個人的な関係が、高まるにつれて、他のディボーティーが持っているクリシュナとの関係の中でのお祈りの言葉を聞きたいと思ってくるようになります。And Shankachuda, excuse me, not Shankachuda, too bad he didn't pray. Sudarshana was remarking about how fortunate he was. でスダルシャナは自分がどんなにその幸運だったかということを言っています。And he mentions that he was touched by Krishna's lotus feet. で彼は自分はね、クリシュナのその御足によって触れられたと。And that's how he became liberated. そうやって解放された。And it's a reminder that any way that we're touched by Krishna, だからどんな方法であってもクリシュナによって触れられると、we become fortunate. 私たちは幸運になります。And by the touch of Krishna, Sudarshana had given up his previous sinful reactions and had become liberated. でクリシュナに触れられることで、スダルシャナは自分の以前の罪の活動から自由になって解放されました。In your class yesterday, Satydev Prabhu, you left off by talking about how he had gone back to the heavenly planets. で昨日もサチャデブさんが、クラスの中でね、彼はそういうふうに解放されて自分の住処に帰っていったというところでお話が終わりました。And I was reading in some of the commentaries that some of the acharyas say, someone might ask, then why did he go back to his heavenly planet if he had just been touched by Krishna? でもしその彼がね、クリシュナの御足に触れてもらったのになぜ自分の住処に帰っていかなきゃいけないのかという質問が出るかもしれないというそういうアチャリアたちがね言ってるその記事を見ました。And the acharyas had said what you had said at the end, and that is because he was liberated, it didn't matter where he went. 昨日もね言われたようにで彼は解放されたからどこに行っても構わなかったわけですよね。
because a devotee can go anywhere who's liberated. Narayana Paraksarve Nakutaschana Bhiti Swarga Pavarga Narakeshu Api Tulyarta Darshana. Tulya means it's equal to him whether he goes to a higher or lower situation because he's only interested in serving Krishna with love. ディボーティーというのは解放されても自分がどこに行ってもそれは何も構わないというのは、そのディボーティーの望みというのはクリシュナに仕えることだけだから、その自分がより高いところに行く、低いところに行く、それは全然関係ない。But it's also mentioned that he was eager to pass on the same benefit that he got from Krishna to the inhabitants of his realm where the Vidyadharas live. そしてそのクリシュナからいただいた恩恵をそのビギャドラたちがたくさんいるね、その自分の惑星に行ってその自分の恩恵をシェアしたかということもあります。He thought, because I've become fortunate, I would like to make other people fortunate. 私がこうやって幸運にさせていただいたから他の人々をも幸運にさせたい。Which is one of the symptoms of a great soul. これやっぱり偉大な魂の印なんですね。So that after the pastime of Sudarshan going back to Godhead, it's back to his abode. It's mentioned here in the text that the devotees finished their Shiva Yatra yagya. でそのスダルシャナが自分の住処に帰っていった後、そこにいたディボーティたちはシバの区議をね、そこで終わらせました。Because life goes on. まあね、生活続いていきますから。And one can note, if one lives in Vrindavan, that there's always another yagya to perform. まあ、ヴィンダーベンに住んでいたらね、また次から次へとその様々な区議が出てくるからですね。It's one of the very engaging aspects of living in Vrindavan. で、ヴィンダーベンに住んでると、そうやっていろんなことをね、どんどんやっていくというのがヴィンダーベンに住んでいるということです。There's always something to celebrate. で、いつもそのお祝いすることがたくさんあるからですよね。And from the very beginning of Krishna's pastimes in Vrindavan, it's a continuous celebration. で、クリシュナのその娯楽の活動が始まった、もうその頃からもうたくさんのそのお祝い事があったわけです。Of course, the first demon Krishna killed was Putana. でもちろん最初にね、クリシュナは、プタナという悪魔を殺しました。And after that is the cart demon. その後で荷車の悪魔を殺しました。And in that pastime, the devotees are celebrating one of the aspects of Krishna's growing up as a baby. そしてその活動の時にクリシュナがこの小さい時から大きくなるということをお祝いして、またそのお祝いをしました。Only a few months old. で、クリシュナは本当に2、3ヶ月の赤ちゃんだったんですけどね。If you chart the course of his pastimes, everyone's always celebrating something about Krishna. で、そのクリシュナのその活動をずっと見ていくと、その時々にね、その節々に、人々はクリシュナのことをこうお祝いしています。And another aspect of Vrindavan is mentioned in the transition between this story of Shivaratri and the story of Shankachuda. そしてもう一つは、その今日のお話のように、スダルシャナからそれからシャンカチューダの話、その話になる間にもね、そこにもそのお祝いがありました。And that is, they had left the Shivaratri area where they had celebrated Shivaratri and going back to Vraja, and they were just talking about Krishna all the way home. というのは、そのスダルシャナのがそのお家に戻っていった後に今度はシャンカチューダのお話になるんですけれども、ブレンダーベンに戻っていく途中にそこにいた人たちはそのスダルシャナの娯楽の活動がどんなに素晴らしかったということをお互いに話しながら村に戻っていったわけですね。And as usual, Krishna had done something superhuman. でいつものようにクリシュナはそのスーパーヒューマンのことをやりのけたわけです。Nanda was being consumed by a huge snake, and then Krishna came out of nowhere practically and touched him and transformed him into a demigod and talked to him, and then
then we got off for prayers and left. で、なんだが、その大蛇によって飲み込まれている、飲み込まれてしまうかもしれないという場所に、どこからともなくクリシュナが現れて、そしてその大蛇に触って、で大蛇が解放されて自分の元に帰ってきた。そういうね、スーパーヒューマンのアクティビティをしたわけですよね。And the acharyas say that even though the residents of Vrindavan were constantly seeing such wonderful acts of Krishna, because of their prema, they couldn't imagine him having such powers. They kept thinking, they would go back and forth, oh, he's so wonderful, what great powers. And they go, yeah, but he's just a kid. し Our かし、 kid. ブリンダービンの住民たちは、そういうクリシュナの素晴らしい活動を何回も何回も見たにもかかわらず、でもこれはその私たちのね、小さな子供なのになぜこんなことができるんだろうかって、その自分たちの愛のためにそういうことが起こっているのがよくわからなくなった。And then they would remember from time to time that at Krishna's birth ceremony, Gargamuni said, no, your child is like Narayan. そしてその時々ね、ガランガブニがクリシュナが生まれた時にお前の子供はナラヤンになる、ナラヤンのようになるというふうに言われたということを思い出しながら思い出していました。And he'll be able to protect all of you. そしてお前たちをね、守ってあげることができるよとガラガブニが言ったんですね。And then they'd think, well, if he's Narayan and we're so intimately connected with him, who are we? で、このクリシュナがナラヤンであったら、私たちはそのナラヤンととっても近しい関係にある。じゃあ私たちは一体誰なんだろう。So there's this tension in Vrindavan between seeing Krishna do these amazing things and then because of the love they have for Krishna, then they can't believe what they're seeing. で、だからブレンダービンには常にその緊張感っていうかね、そういうものが走っていて、クリシュナがこんな素晴らしいことをいろいろやってる。しかし、その愛のためにブレンダービンにいる人たちは、クリシュナがそんなに素晴らしい人とは思えないと。で、そういう緊張感が常にブレンダービンの中にはあったんですね。So then the pastime moves into Krishna and Balaram in the forest with their gopis. で、今度は娯楽の活動がクリシュナとバララマがブレンダービンの森にゴーピーたちと一緒にいるというところに行きます。And it's another festival. そしてそれはまた別のお祝い事です。Any excuse to be with Krishna and to sing and dance. で、クリシュナと一緒に歌ったり踊ったりするというね、もうどんな理由をつけてもそういうことをやってると。In our ISKCON, we have one festival after another. There's always something new to look forward to. で、イスコンの中でもね、もう本当に一つのお祭りから次のお祭りとどんどんいろんなお祭りがあります。I've heard some people say that if you look at our Vaishnav calendar, we have more religious festivals than any other religion in the world. で、誰かが言ったんですけれども、イスコンのね、カレンダーを見てみると、私たちは世界中の他のどの宗教よりもね、その宗教的なお祭りがあるというふうに言いました。I don't know much about Christianity, but what I do know, growing up, there was Easter, キリスト教はね、よくわかりませんけれども、 Christmas. イースターがあるでしょ。それ If から you're クリスマ Catholic, ス、 there's Lent, レン which I guess leads up レ to ンとい Easter. うことかな。 Oh, that's Catholic in the world. で、カトリック教の人はね、そういういろんなお祭りがあるかもしれない。 What else is there? There's only a couple of festivals. だから2、3個しかね、お祭りないですよね、キリスト教の中でも。 And I know for the Jewish people, there's Hanukkah, and a few other ceremonies, but not 3 a week. 海峡の中でも花香とかね、いくつかありますけれども、1週間に3つあるなんてことはないですよね。We always have an excuse to get together to have a festival. だから私たちはいつもね、一緒になってそのお祝い事をするというね、そういう理由をつけてお祝いします。Last year, I started a newspaper called Sacred Times. で、去年私はその、神聖なる時というような、新聞をね、発行しました。And my objective was to write about every
holy day. で、その目的は、その聖なる日ということについて書くということなんですね。And they have a team of devotees working on it, で、それをどうやって作るかっていうと、そのチームを作りました。 headed by Prem Dham Prabhu, プレマダーナさんという人がそれを筆頭してやってくださってます。 who's a scholarly person. で、彼は学者のような人なんですね。 And it's really hard で、とても難しい、それを because や there's るの so は。 many. というのはとてもたくさんあるから。 And every pastime has so much that related to it. で、そのさまざまな遊戯の中でね、それに関するお祭りっていうのはもうたくさんあるから。 Even their Makara Sankranti and that what's listed on the calendar, the transitions of the moon or the sun, and that's like, well, it's related to Krishna, of course. でもちろんその、月がね沈んで太陽が上がってくるで、そういうのもやっぱりクリシュナと関係があるから、それもやっぱり祝い事の一つになる。 Then we have Krishna's pastimes to celebrate, Lord Chaitanya's pastimes. もちろんクリシュナの娯楽の活動もあるし、チェイタニア神の娯楽の活動もある。 And then all the associates of そして Krishna. それぞれのクリシュナとローチェイタニア神のその、周りにいる人たちのこともお祝いしなきゃいけない。 So in the times that I've stayed in Vrindavan, I always noticed that there's never a dull moment. There's always some next thing that everyone's preparing for. でだからブレンダーブにいた時にはね、もう本当にじっとしてる時間なんか何もないと、一つのお祭りが終わるとまた次のお祭りの準備をみんなしてる。 And I love festivals. で私はお祭りが大好きです。 We have festivals at our temple as everybody else has at で theirs. 他のテンプルもそうだと思いますけれども、私たちのお寺もたくさんのお祭り事がありま And す。 it's always an excuse to buy more flowers, で buy more boga. そういうことがあるということは、 Clean the temple. 本をね、花をたくさん買ったり、もっとボガをたくさん買ったりする理由をつけてやる、そういうふうにやる理由をつけることなんですよね。 Clean the temple, buy new outfits for Krishna. お寺をきれいにしたりね、クリシュナのために新しいお洋服を買ったりする理由となりますね。 And this way, one's imperceptibly liberated. で、こうやって私たちは本当にそういう形で解放されるんですね。 And it's based on a sound principle. そしてそれは音の法則によってそういうことが行われる。 This morning, I was listening to a lecture that Prabhupada was giving. 今朝そのプラバパダの法話を聞いてました。 And you talked about the principle of how when you are eager to dress Krishna, then you forget about how you're dressing. で、クリシュナのことをね、どういうふうにこう飾り立てようかということを考えていると、自分のことをどういうふうに飾り立てようかということなどを忘れてしまうというふうにプラバパダはおっしゃっていた。 Mostly in any household, anywhere, if you look in any closet, you'll find it's packed full of all kinds of varieties of clothes. 普通はね、普通の家庭の人はそのクローゼットの中を見ると、もう本当にたくさんの洋服がそこに突っ込まれてる。 And nowadays, since colored kurtas are in, everyone's thinking, well, what color should I wear? And how many colors can I have? で、今ね、そのクルタシャツでも色のついたのが流行ってますからね、毎朝みんな、じゃあ今日はどの色のクルタを着ようかなとか迷ってしまうくらいたくさん持ってる。 So Prabhupada was saying, the more you think about how to dress Krishna nicely, the less you're even thinking about how am I dressing. ね、プラバパダがおっしゃってるのが、そのクリシュナをどういうふうに今日はきれいにね、お洋服を着せようかというふうに考えてると、自分がどんな洋服を着ようが、どんな色を着ようが、それはもう考えなくてもいいようになると。 And it's a principle of this imperceptible liberation that happens to us when we get involved in all these festivals. そういうね、お祭りのことに一生懸命になると、もう自分のことなど忘れてしまうと同じことですね。 Fasting on Janmashtami is not hard at all. で、ジャンマストミの時に断食をするということは、そんなに難しいことではない。 By the time we realize we've been fasting, it's midnight. で、本当にね、今日断食してるのがちょっと自分で分かったっていうのは、もうそしたらもうそれは真夜中になりま Because す、 all ね。 day long, everyone's hearing っていうのは chanting, making 一 garlands. 日中もういろんな活動があってチャンティングをしてるし、ガーランドを作ったりもいろんなことをやってるから、自分が断食してるのを忘れてしまう。
They're cooking for Krishna. あるいはクリシュナのために料理をす And る。 because they're feeding Krishna over and over again, The Krishna- nobody's hungry. クリシュナに何回も何回もそうやって食べ物を捧げてるから、誰もお腹空かない。Ordinarily, if somebody just, I'm going to sit home and fast today. で普通の人がね、うちでね、ちょっと座って断食しようと思うと、 You see a glass of water sitting there. そこにね、When can I drink that? コップ一杯のお水があって、じゃあいつこのお水を飲もうか。 Or there's something in the refrigerator. And, oh. 冷蔵庫に何かあるね、そこに何かあると思ってしまう。 But devotees don't have that because ディボーティーはそんなことを考えなくてもいい。 they actually feel satisfied by serving Krishna all day long. 一日中クリシュナに使えることで、本当に自分が満足を感じているから。 So this holy festival is on Gaur Purnima. この神聖なるお祭り、そのゴールプニマですね。 And I have that indelibly in my mind. Indelibly. Indelibly is like a tattoo. It's ink that stays. Impressed. 私はそのことをね、とてもその深い印象を持ってね、自分の頭の中に入ってます。 Because I remember coming to Vrindavan during Gaur Purnima. そのゴールプニマの時にブレンダービンに行った時のことを思い出してます。 And I went on a Govardhan Parikrama with Savas and Panchagoda. でスバーサさんとパンチャゴーダさんと一緒にゴバルダナのパリクラムに行きました。 And we went all the way around and we got back to Radhakund. そしてそこ一周してラダクンダに帰ってきたんですね。 Savas and I were limping at the end because we hadn't done a Govardhan Parikram in years. で、そのゴバルダナのパリクラムをもう何年もしてなかったので、スバーサさんと私はもう本当に足が痛くてビッグを引いてました。 And we came around a corner and a group of boys attacked us with colors. With what? Colors. Like, On they Holi? throw the dye. いや。で、ちょうどその角を曲がったところでね、今度この若い少年たちが、ホーリーの時の色のついたね、粉があるでしょ。あれを投げられました。 At the moment, we weren't in the mood for it. でもその時もう自分が疲れてね、足をビッグ引いてたのに、もうそういうモードでは全くなかった。 But then I always remember that Holi is on Gaur Purnima. だからゴロプニマとホーリーは大体同じ時にね、お祝いするというのを覚えてます。 But it's a pastime that we find here that Krishna is participating in. で、そういうふうにそのクリシュナもそういうさまざまな、お祭りをやっていたと。 And then the story of Shankachuda is one in which the demon becomes insane somehow and thinks that he's going to steal away Krishna's and Balaram's. They have two separate groups of gopis. He'll steal these women away and they'll become part of his harem or something like that. そのサンカチューダは、悪魔ですからね、クリシュナとバララマのそれぞれのそのグループがあって、そこにゴーピーたちがいたんですね。で、そのゴーピーたちを自分が盗んで、自分のハーレムに連れて行こうとかね、そういうふうに考えた。 And so the Acharyas write in the commentary about this that he went insane. で、アチャリアたちがこれ言ってるのは、彼はそうやって気違いのようになったと。もう正気ではなくなった。 And that's the principle of the material world. で、それが物質界の、原則なんですね。 Temporary insanity. もうそれが一時的なその狂気。 And one thinks that one can enjoy all the material energy. で、自分はこの物質のエネルギーを楽しむことができるんだと。 But it's all Krishna's. でもそれは本当はクリシュナに属しているものですから。 So the Ishopanishad solves all our problems. でイシャパニシャドが私たちの問題をすべて解決してくれています。 Ishavashamidam sarvam yat kincha jagatyam dagat tena tyaktena punchita magradha kasisuddhanam. Which means, don't touch anything. それはどういう意味かというと、何も触ってはいけないよ。 When my brother and I used to travel with my parents for vacations, sometimes we'd stop to go shopping. で私とお兄さんがね、両親と一緒にその旅行したことがある。その両親はね、途中で泊まって、両親というか
途中で止まっていろんなものを買い物に行きますね。And we go into a gift shop where there are rare items and artwork and things like that. で、ギフトショップに行って、そこには珍しいものとか、その高価な美術品とかが置いてあるお店に行くんですね。And my brother and I were restless で、私たちはちょっともういろんなことで飽き飽きしてたから、because we were just kids. まあ、子供ですからね。And my parents, before we walk in, they say, you can look, but don't touch anything. お父さんとお母さんがそこに行って見るのはいいけどね、絶対にいろいろ触っちゃいけないよって、そういうふうに言われました。Because if you break it, we'll have to buy でも it. しそれ壊したら買わなきゃいけないから。So in the material world, everything belongs to Krishna. で、物質世界ではその全てのものがクリシュナに属しています。And here, he tries to steal Krishna's gopis. で、ここでもって、そのパンチャリーカは、クリシュナのものを盗もうとした。But the material world is also Krishna's energy. で、物質世界もクリシュナのエネルギーです。And the idea of staking out one's claim in the material world and saying, this belongs to me, that's another kind of insanity, just like Shankachuda. で、シャンカ中団がやったようにね、ここのところは自分のものだという、そういう境界線を作る。で、それはやっぱり正気ではないと。In the Bhumi Gita, in the Bhagavatam, earth personified is ruminating. で、そのブミギターの中では、地球の権下っていうのが、こう光り輝いていると。And she's saying, how insane are these kings who come into the world and then they stake a claim and they say, this is my land. そしてこの世界の王様がね、世界中にいろいろいる王様が自分のところに来て、ここからここまでは自分の領地だよっていうのはもう本当にそれは正気の沙汰ではない。From her perspective, 彼女からすれば、if you think in terms of geological time, その地理的なね、その時間ということで考えてみれば、they're only here alive for 5 minutes. で、その人たちはここに本当に maybe 5分間しかいられないのに、And then she said, they spill blood to protect a plot of そして land. 自分のその土地を守るためにもう血を流してまでそこを守ろうとする。But then she says, they're not satisfied with the land. They want the water too. そしてその土地だけで満足するその王様たちはね、土地だけで満足するんではなくて、そこにある水も欲しがってると。And then they say, this is my part of the ocean, that's your part. そしてその水っていうか海ね。で、そうすると、ここまでは私たちのその海域だと。で、そこまで全部こう自分のものに従っている。In New York City, you can buy air rights. で、ニューヨークではね、その空気のどこまでがその自分のものだっていうその空気の First time 権 I hear 利、 that. そういうものを買うこともできる。 So everyone's trying to grab something here in the material world. この別界ではもう誰もがね、その何かを欲しがろうと、何かを欲しいと And 思っ then てるね、 someone says, that's not yours, that's mine. でもそれは私のではない、これはあなたのではない、私のだって、そういうふうにまたそういうふうに言い争いますね。 And in some countries, 80% of the budget of tax money is spent on defending, this is my space. で、その国のその税金の 80% はね、その自分の国を守って防衛するために使われている、そういう国もあるそうです。 So Ishopanishad says, don't have this insane mentality. で、イショパニシャトの中にはそういうふうなね、狂気を持ってはいけないというふ And う we に書 can かれてい remember ます。 Shankachuda going insane, で、ここでもってシャンカチューダがその正気でないサタンになってしまった。 thinking he would take Krishna and Balaram's クリ gopis. シュナとバララマのゴピーたちを自分のものにしたいと思っちゃったんですね。 And he couldn't even touch them. でもちろん彼女たちに触ることもできなかったけれども、 Like everything I try to enjoy in the material world, I never actually even touch it. で、物質世界の中でいろんなことを楽しむとしても、本当にそれに触れることもできない。 So Prahlad Maharaj says, Kutra Shisha Shruti Sukham Mrigatrishni Rupa. He said everyone's trying to enjoy the material world, but they never actually get it. で、プララド・マハラージもね、言いましたけれども、で、誰もがこの物質世界で楽しもうとしているけれども、本当の意味で楽しむことはできない。
And a final point about this pastime of Shankachuda シャンカチューダのその娯楽の活動の最後のところですけれども、is that Balaram at this point is acting as Krishna's friend and protector. でバララマはここのところでそのクリシュナの友達であり、そしてクリシュナを守る人というような役割をしています。Krishna runs after Shankachuda and Balaram stays back. で、クリシュナがそのシャンカチューダの後を追ってバララマが後に残った。And they have a intimate understanding of what's going on around them. で、彼らにはやっぱりとてもね、その近しい理解がお互いにね、ここでどんなことが起こっているかということが分かってたんですね。So when Krishna kills Shankachuda and takes his jewel, he gives it to Balaram instead of to any of the gopis. で、クリシュナがそのシャンカチューダの宝石を取って持ってきたときに、でその宝石をバララマにあげた。そこにいたゴーピーたちにはあげなかった。So that nobody becomes envious. で、誰もそれを羨むことがないようにね。And then Vishwanath Chakravarti Thakur writes that later on Balaram gave it to Radharani. でビシュヴァナタ・チャクラバルティは書いてるんですけれども、そのバララマは後にその宝石をラダラニにあげたと。Om Tato Sato. Thank you very much, everyone. ありがとうございます。It was nice to visit the pastime of Sudarshana, wasn't it? It was a very sweet pastime. And then スダルシャナのお話、とても素晴らしかったですね。とてもスイートだった。now we all get to hear the pastime of Shankachuda. 今度はシャンカチューダのお話になります。And for those who are keeping score at home, the next pastime with gopis sing of Krishna as he wanders in the forest. で次のその娯楽の活動は、クリシュナが、森の中をさまよいながら、ゴピーたちと一緒に歌を歌ってる。Srila Prabhupada, Shri Chaitanya Mahaprabhu, Shri Panchatattva, Shri Nitai Gaur Sundar, Shri Radha Govinda, Jagannath Baladev Subhadra, if you so desire. 私たちのお願いです。Please keep our mind and senses involved in wonderful festivals celebrating your pastimes. 私たちのマインドや感覚が、私たちが、お祝い事をするさまざまなそのお祝い事に心を向けられますように。So we can all be together in Krishna's joyful service. で、クリシュナへのその楽しい奉仕の中にみんなが一緒にそういうことができるようにできますように。And naturally forget about the demands of the material body and mind. そうすることによっておのずから現れるそのマインドや肉体の要求を忘れることができますように。And may we make these festivals ever increasingly more beautiful. そしてそのお祭りがさらに美しく、さらに楽しいものとなりますように。Thank you for considering our request. このお願いを聞いてくださってありがとう Everyone ござい agrees ま with す。 this prayer in こ whole れ or に in 同意 part. する人一部でも全体でもいいですけれども、 Please unmute and アン say ミュー Hare トしてハ Krishna. レクシナと言ってください。ハレクハシナ。レクシナ。 Kripa Sindhya Kapitana Padyo Vishnadev Anandakoti Vaishnava Hare Krishna. Premanande Nitagora Haribo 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 Nitagora Haribo Nitai Gora Haribo. Haribo Haribo. Haribo Nitagora Haribo. Vanchakalpatirishya Kripa Sundari Pucha Tita Pavanidya Vaishnavya. See, one festival to the next. Krishna. ありがとう。ありがとうございました。ありがとうございます。